Bo khan jong na. Tung lang na tung min na kap ding. Ka be pa jong chu um nan, tu cha ho jong chu um nan hi jong le. Insung mi pa hi na in. Hi ga vai kon do ni diu va chun kin phat. Von sen te ya ding in ma e. Ka to na tau ni man le ka ding se e. Tana na ku na tin. Keima jong ka ring ka ti. Tuni chan geiya, amite ho, alungset Lhagao Theng a umping jenga vanam Pathen, masan Pakai namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni khun Pakai, insung mite ho, pute angsang kalsun kahiuvin, hijeh chun Pathen, loupi dingin, namin thangvah in panpi ngaichan, kaboncha diuvin, ka Pakai Jesu Christa min kahung tauvin ahi. Amen. Amen. Tuni a moupa he ma. Thei dinga, thil kigo ho, nang la lo, yom yom, avel jong, ya pa tu, tu tu jong, ken jong pa tu ka, thei ki tin. Pha lo jouse hi, aban bana. Masanga chu dang tola ka peng na ja chu, um a kahi, hapta khat tabang ka um in, lam jong kaha jo ti chu. Ka gel in kahi le. Thil in thim. Tuni hin, thu tamtah jong sei diu. Kipa thu sei diu ahi, ti. Tuni a hung ho jouse. Chanu te jong hung uvin. Chute le, insung mite jong hung uvin. Sa le ha, u le nao te ho jouse hung uvin. Chute le, hethem in kote ho jouse jong hung uvin. Ahung jouse hi tuna, te ho jouse ka suhpi, ka ngai. Chu, Emang te na ni nei le tuni ai, ta sa, sa lou ding, nei lou ding, ya, ta. I bol ta lou va, gu do va, nu ha sa sa ki ki chama, tuna ki i bol, tu tuni a gu va ni nei. Bol ki ni ni, ta ki pa ni. Chuti le, na ho, si si yo, na ho, ho, ho va, ama ni ngailutna jal a hung uva. Eiho ni ngailutna na hung jeh uvin. Eiho jouse tuni a pat a kikah thum khat hita. Kimu diu na va le, pa ya ko kiti ni ka tu ni te. Kami tuni ko ka ngailut jeh uvin ama chunga hi. Ahoulim ding ka tam u hi, ka kichu to. Mi tamtah chunga hi kipa thu seina thei, amin seina thei lou. Tuni ama jong hi vangpha hi in. Ni ama jong ahin a Pathen in phatthei aboh in, a insung mite, ni ngailutna teng le, eiho ka kom dungjui a, atoh ding dol ho hin toh le, tuni nikho a keihon jong, ni tute, chate dam theina dinga maicham kin ho hi kihin tong thei hin. Ka hetsah ji aman jong eingai. Keini kikah jong kingailutna lentah hi. Khankon mun kho jong ahe. I lungdonna um teng jongle in dal lut hitabang ahi. Insung lam jong hi angailu, chuteng tahle a insung, ajopna insung jong hi angailu e ti hi tunin kamudoh e. Chuteng tahle Pathen in phatthei aboh in, chate jong melhoi tahtah Pathen in apeh in. Tule amaban hinkho a jong keiho in ngailu lheh jongle um keiho a konin phattheina. Chuteng tahle kipa thilpeh jong imacha kanei jou pouvin, hijongle Pathen in tule amaban hinkho a jong ama le a insung mite hin, chuteng le tute chate ho jouse jong, tuma ban teng jongle apute a dinga, apute toh la thingdom thei ding le apute a dinga jong kineppi thei tah chapang hung suh peh hen ti chu achaina a kaga sei tin kasei hi, kasei pah mi ngai. Insung mi, mi hijat pi hung kikhop khompi uva, nei hung ngailut uva, hitabanga hi, nei hung limsem jeh uvin ahung jouse chunga amasapen kipana kahin phongin, chule tuni adeh in, keiho insung chatumin in ga kikoi doh te tile, tunia kinei a kani ahin, chule kagang ahin, tute sese ahin, nabon uvin nangho jong. Hi tuni chan geiya chan pha, ichan uva damsel a hiche lai insunga ikimuto jiuvin jong, Pathen ithangvah kit uvin, ti chu pute langa kona chu kichan kahin sei uvin tin, atahbeh a sei ding kapi, kapute ho, kanuneo te ho nasei uvin abana, chapang cha jong le kahoulim lou le, ahithei lou ding, ahilou ahile, lolhing lou ding hi a chomcha kahoulim na kaphat na le chan tin kakipah e. Ko khuti kilha, khuti kilha, ayang hapa ti ji. Keiho kin, in ko kilha lou le, koi ko kilha te ham. Ahivangin, nangho lunggel ding khat na chun. Hijongle aval behseh, nati maithei kit u, hiti chu ahi. Tuni nikho a, mihem lunggel ngaito. Tahtah sei inte ti hi akigel poi. Chief guest pa khun, asakhao ahin so a, khomcha hijongle, hung kilah u ati diu pa bou ko, mipin anga le le. Hitabang dinmun chu kahi bou ve. Tuni hin, gamkon ho khun, ipi eipe ding o, itabang ahin sei ding o ti hi, alung uva hi dimu, tung tung ahin ti maithei ahi ta le. Ipi chu hijongle, ipi a pat in, ina sei, kahin ti nom ahi in. Washing machine vang chan choi but lou hin tin. Hiche hi, a list hi, bepa in hung kisan hen lang. Ijo teng le. Hiche chu ahi in, tuni hin ga ngaito leu chun. Ngum ho jouse eilah pi ho na amani pi ho. Jo teng le amani jong abol thei khat ham, ahin bol ham ding ahi. Tuni a kasopi nu hi thim koma kaga sei nom chu. Tuni hin ka inkote in thil hijat hi eikenpeh uve tia koinu ham khat thusei le, nakiletsah pi ahile, naloipa kapu hi lunghang ding, ahin sit ding, lhomcha eipeh uva nakiletsah pi ahin ti maithei. Ka inkote in thil hijat pha pha eikenpeh uve nanti ahile, kapupa, naloipa hin ipi nasem min hijat ngailut jal a eikenpeh uve ati joh, eiti kaga sei doh nom in ahi. Theina diu a kaga sei masat ahi. Itiham khat le nangho jong chun nalungthim tah uva Meitei Pangal lungthim a hi nahung che kit uva. Pi thok kunu lou sil u ti hi nan chepi got kit maithei uve. Hi sanga chu kasei masat peuvin chutile nangho nakipe diu ahi. Hiche chu thil phapen in kangaito in. Hiche chu kaga seidoh masat nom ahi. Chan hi apat a ama jong um ni lhum kei tuni jong phatecha jao ahi. Hiche hi thil kidang khat ahi. Nangho jong hekha lou maithei u ahi. Ajeh chu jan hi jong um ni lhum kei tuni jong kin ahi. Ama kin ahi vanga hi jao ahi. Hiche ipi jeh a jao ham, nangailut chu ahi ti kasei lou ahi. Kin po po a jao lou ahi. Hijeh a hi ngailutna sangpen nangailut jeh uva jan hi apat a tuni jong hi pon tho tah a jao ahi ti hi kaga seidoh nom ahi. Bol itoh ho jouse hi tule khonung geiyin Pathen in ikingailut nau ikah uva vaihom jing hen lang, nangho jong na inchen na khosah nauva vangphatna le hamphatna in najui u hen lang. Aban, kapu Mangcha, apupa chu hen lang, pon khat ihung lah u le, kipa minte. Ila. Ngailut thilpeh a nana kichin diu ve, nasuhmang lou diu ve, mi cha ho. Atute kipui het jingna a dingin, pon khat, apinu vin, nave apinu min, hung dingin. Pon khat. Pon khat le, muffler khat kan bon. Ane. Hichu ho in ima na kai te le, na kibot na. Bon. A in langa hung kin, hung kisul le, ti da ne. Nu hethem hung hen lang, na u khut na ko ni. Jong le, na von na ga kikoi na ding, na ti in, almirah khat ka golpeh in, jong le, muffler na golpeh chu, sepai gam a na che ding le, o in ma na kai ding na ki-o te. Tuni a. Kovin he, phat mang ding. Tuni kho hin, hitobang phat pha, phat hoi eipeuva, ti kaga seidoh tha e. Tuten kin loupi tah, kin hoitah abol uva, ihin minphah jiuvin, tute jouse chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Jan hin ha, jan hin, eiho dinga sofa khat ihin lampi uva, ihin puilupi jal uvin Pathen chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Ahile mangcha hi, na jinei na mun a nang nang. Na pute khu lai a hi. Apha pha na um a, mi sil thei a na um ding kadei in ahi. Pathen in sofa khat eilampi be jal uvin, Pathen chunga jong kakipah uvin. Tuni a mangcha sofa thah khat kanei be jal u chun ponsil khat kaga sil peh. Tuta nung kihouvin, chonnan jong kihouvin. Kipa ume. Pute leng katon ding na jong hin. Naote ni jong chu, min lu ni jan na an se, thengset. Athah mong mong a kanei chu neo jong le che hi ja chu. Kan kichoi a. Mipu, mipi hina a chu neocha kahung vaikon hon hin tin nei hethem tauvin kati a. Hung kikhom mite le, katute hung kipui. Ama hi, kahung jinei til a hin, ama hi, tehpi kana nei poi. Ama hi, ji in jong kana nei jin, ama hi, nu in jong kana nei, te ang kana nei hi. Ipi ham tile, kaji hin dan jong, na hesoh kei uvin. Ama koma hi kana sei ji, ama hi kalungset in. Hijeh chun tuni nikho in, hitabang maicham nikho ho iga sem thei lou hi kakipah in. Ama dam thei intin, Pathen in damna pe intin. Ama mi veise jong ahin, adam thei poi. Hijeh chun tuni nikho hin ama hi maicham sem peh le hin Pathen in dam thei le ahin pe in kakinel in. Pathen in dam thei le pe intin, chutile te ho jong Pathen in dam thei le pe jing uvin tin. Vangphatna, hamphatna, Pathen in le pe jing tauvin ti chu kahin sei nom in. Chomcha ihoulim diu ahin. Hiche masanga chun, kei le kei ga kilhou leng. Nangho hi tuni nikho a hi, adihtah a sei dinga chu kapute nahiu ahi. Ahivanga hi tuni a hi pute dol a kahin man diu ahi. Hijeh chun, hiche jong chu, eina hethem uvin lang. In, adeh a gasei dingin eiho hi custom neite ahi. Chuteng le hiche custom neite lah a hi vetna ahile eiho hi custom a ibah thei. Ahivanga hi dan thenga kichen ding ti teng ibah thei. Hiche jong hi nuijat um tah khat. Adeh tah chu dan thenga chu ikibah thei hen lang dan theng lou a chu ikijam tho ahile chu kap tin apet pet na kijam le. Dih jo thei, atam jo hin dih tah hi dan thenga ji ahin nei ji te. Hia chu tuni nikho a, Pu Mangcha jong adih tah a sei ding ahi. Ama hin, ana kichenpi a chu, gasei ding a chu. Tuchan gei a, ana bat. Batna ji nei ahi. Tuni nikho a hi, kanu jong khu, achen doh vanga khu, cheng tahtah lou lai. Tuni nikho a pat na bou hi, hung cheng tahtah ding. Ahilou cheng khom u ahi. Tuni nikho a pat na vang, amaho mi tahtah hung hi ding tai. Hijeh chun, hiche i custom nei dungjui uva kaga sei nom chu. Jing hen, Pakai in nachunga mai vahsal vah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Tamtah hi, nangma anga kipa thu sei thei tamtah hi, te ho pa ka ti. Nangma koma kipa thu sei thei jing, ka kipah na min loupi thei ka ti hi. Hing jing ka Pathen, Pakai lai sunga minu jong, hitichun, nangma na nupui jingin, phatthei naboh jing Pakai hitichun, tuni hin, cha le nao tamtah ka pa hiti a chu. Nungah ta, nungah gamtang tua hi ama in, atunu, ahilou le atupa, isinna dinga khan pi te, kipana jal a. Kani in, insang pi ta ma. Ale, ngailutna jana salam kahin bol u ahi, gamtun ho thalheng. Tuni hi, insung pa jong kanei uvin, insung tu le be jong aumin. Ahivanga kathanop be hi chu, seithei lou pen kahi vang chu, kei hung pang tan kakipe ahi. Ngai hon, pute, talpute nei na ngaidam uva, ahung kikhom hon jong, nei hethem diuva, kasei masa hi, kasa hunga, Dimapur lama hin vela, hung jong kaum na. Chan geiya chu kipana, kin gun hi, talpute, pute, tute a dinga. Hon nei ngailutnau hi keihon jong kakipah jal uva. Adehset a mangcha jong, apupa lungmanna dipa tah jong hunga. Anaote ho jouse hunga hin chap lhah jeng, nei chimchah diu ham kale. Adehset in, keiho, insopi soh kei jongle, mun sunga dinga chu. Tunia hi, kin pung ni chet hile, adehset a mangcha, insung khat cheh kijong le na. Mangcha te bom hi, pung ni a hi achapau, CISF a lolhin khat program aume. Chule a kakoi ta, ka silent na. Ward number 8 na thina insung chu, keiho insung leu leu ahile na. Insung khat cheh hijongle hon kati, amangcha dinga. Pu SL Singson IAS pa tunu chu ahin na, ihetsa ahin. Tuna CISF a, inspector hung pa hi, mangcha te dinga apate, anaote, achapa ahi kit. L Songthung in eidol lou di dan. Ahinla le lamin, kipana kin mama ahi jin na, aphatthei in. Ka ngaito le, kipa kasa lheh jengin. Hitabanga ngailutna jal a, mi tamtah sei uvin. Numei chu, kipui le kipui hi jeng. In lut lou lutna hung pui tha ding um lou lou um in na. Pu le pa vang, nangho taona, nangho ngailutna jal a, tute toh pui tha ding aum a. Houlha chapu ahin, mipi mipun jong, achung uva phattheina boh thei diu. Kajinu seh hilou va, hitabanga, tute jong, Pathen le pute vang, kachanna jal uva, pui tha thei kanei jing jong, adehset in, hiche hi pute vang ahi ti khet jing ve ve din, pute chunga kipa thu kasei kit in ahi. Ama hi, Ahi na he, na keiho sanga na he mai thei no khosunga cheng ahi jeh hin. Ngaito le. Mi se kiti la kasei phat na ko mi bu mi va la se jong dih ponte. Kati na chu aneo la ja ka school chapang ana hi. School chapang class a, atup a aim in life, aim in life ti khat i doh um a kho na. Chi khu ka doh le kei houbung upa kahi nom. Houbung upa hi nom chun thilse gel poi ti nai chu. Na. Chapang ho doh le pilot kahi nom e, doctor kahi nom e ti um ding. Ati jouse khu pilot hilou ahi. Doctor jong hi dih lou hi na. Tuni ama chu houbung upa khel khel hi jong le. Kaga gel dan in. Aneo a kona houbung upa hi nom chu ipi mi thil mi lo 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 gu ponte ti a chu ka kinep ahi. Hijeh chun achen khompi ho. Iam ti hela, ginchat val hela, Meitei ho thusei le lam hin va hi jong le. Akho a cheng pute, kal pute na, na het thei uma. A insa em lang a khomi te jong hin. Kiphat le sot hat vanga. Nangho jal a, incheng lou cheng thei ve ti hi. Sei louvin kahen. Ahinla ma bana jong hi. Ahung che peh na ding ahi. Inchen lou chen jong. Tuni chan geiya. Nangho lim a bel a. Tu masang chun kum ni kum thum chu kaga het na hi. Ka sopinu, ka jinu, ka ji, anu, chate dinga. Thi, thi, mi phat ta hi ti kaga seinom na khat. Elmun insung an secretary a pangin. Aloinu ka lo ham hut hut jeng he o, iti nong kikhen diu ha, ka thi di ta ti. Chana cha jia cha ham hut hut jong la da la. Chi chu ajinu ngailut lou man lou hai ve pon na. Atoh lam lam hi. Chi tabang mi chu he. Ya, akisat nai tamtah um te den pi le pu mu dinga no. Ajinu, aneipi angailut lou ham, alou la chate jong ngailut lou ham, ti thei khom ma ham, akihe hina lam hi chu ti ahi. A break hi aman akimat thei pon na. Aloinu, ati thei na ham, kei pom ma, ijat le ham, hung kiphin di ahi. Ipai lou tham mi ami hina chu. Ti chun lha lha le chun atop kin na tan te kati. Tu hen anga hin, ho man hi ho thei kit ta pon. Ai, inchen angaito ji hi dam tui, hoiya nong na, tiang na tui bula, tui se ma ka che ti ti ya. Thi the me na jo ba, ti the ta na. Ho the be kit ta lo. Ti chen a balance he, thi me ha ma ma ye. He jong, a chen khompi ho. Insa in ha le, a pute le, ama, a balance nu nang he, kin jing lo le. Chi, a chi na lam la, chi val jing he ji a chu na. Ama mi na, chi he ji a chu. Keiho, kei a kanga u na a pate. Neo val tai. Chuti chun, khai le, chu pa yang ta chu a phe. Tu, val behseh in sat chu. Sa mong mong e, sa mong mong. Ne ne te di hai mo. Ngai he. Wai ki ki khiat he. Wo sa ngen zo na. Ne got tam. A, sa ni ne ho. Vohsa ni du lou. Ichi nauva chu na lim ho na kimu ai mo. Masan kati, tin le ka be pa. Vai in thom in tin. Ka be pa toh, atu toh hoi, ka pa ka hi bin, ati se ni tu le hin. Ga sei dingin. Ga sei dingin. Ka u Kam, ka u Hen, ka ting le, ka u, ka nupa, tupa, u teni, ting le, ka u Kai te a um uvin, ting le ka u Chong jong a um in, ka lung um mama jeng in, ama hi tua hi, ka hin het jou jai lou ding ahitan. Hichun, sim hoi jute. I het ho chu ahoi le apha a customer a kihung lhun tah jeh chun kei hin ka het jou jai talou ding ahi in. Kihil them u tin nei hil them u nang ka be pa toh kivai lhun na nei u te ti hi ka deisah e na ka be. Chu keini a kona hi, chapang ka hi lhon in aban hi iti bol ding ham ti hi hung kilungdong ding ahi ta in. Hijeh chun, ka u Seijang chun eihil in, ka u Seijang chun eihil vang a chun ama sei chu hile, akhupto hile, phat dan hin khupto hilou, abang hin ka hethem thei tai. Hiche chu hijeh chun, hiche chu olsei tau tin tua hi, hilai a, YouTube jong kibol jeh chun hiche chu, agu cha khat in sei kit tau tin, vai chu, ka be pa in, aman hin nei ding ham, ahin, teng le mi ngansi anei jem, ka be pa, ahin pe doh ta e. Ka hung jing hung ti jong, imacha, so lampang hi, custom hi tahtah, ima lampang hi, imacha ka het lou hi, thengtheng a sit, ina houlim jong ka het. Tuni jong chu, nilhah langa chu, nga sei ve le, kin nei nauva chu, ka houlim ni dam ka ti, ka houlim ni jeng leng, imacha ka seidoh lou ding, i mo na kisu le, dana ka kigel kit le, adin ngam lou, thengtheng a sei na, pang hi, kum in, Tol jin, mi lunglhom ti ding le pasal akingal in ati bang. Akibol thei hi be. Ka vaikon na ka pa in ka na man ti va lam ni din a. In le hung kit jin keima kan pa in ka ta na ni. Kum lha nung ato le hel be he ne jong le. Kui pa chu le mai jung tenga chu. A mai ki a kilut jeng. Ui dinga hei jong le, ui lou na te dingin lampi kisem tin. Jing ma mi hi chun, ma mi jingkah ho jong mi ho mi kai i kisuboi lou. Mi lha jong kisuboi lou ding ti hi ka lunggel na um jing ahi. Chu ha i sa uvem. Chu ti ham ka ti le, nanga pu ten, kin ei nei ti chun, ka sopi ka sanggam, a kikhen thei ding ding ahi. Kin hi, kiking hon le, kou thei chan ka kikou a. Avat alhinglel ahi jong le, avat alhinglel dan a chu, kin chomcha chu an kong hi, solkhom cheh ding ti hi kana gel, kana dei ahi. Akile le, akikhel jong chu hi ding kon. Hi, hi kigel uvam, ka ite ka pate, u le be ho.